Oh, belum. Kelas berapa maki? Enam. Oh, enam. Oke, mau ya angngaru sih. Angngaru maki, baru saya mundur. Karena angngaru ki bahaya. Ayo, lebar bagi. Tabe karaeng. Di bawah pamala. Tabe karaeng. Di bawah pamala dulu. Lallekang la'biritta. Rempoko tinggita, rimantoro takalala, ero' namariang, narampo kana karaeng, nakke mille, olamma pete-petena. Kuttu batang jambua, tamura matua karaeng, kuttu sella matea, namampa tommaku karaeng, kabarakang tonna karaeng. Tena tau tena bumbu satena, tena butta tena onjo. Bocong tinggi tena ambi, romang lantang tena soso, passiriang tana limbang, bela tana tamai. Punna sare malloa, le'ba' lantang bangngia. Tena tau tena leccere tenna. Punna sallo tangmaya aruku, punna laga sirinna, kuitara pada lakkenna, sikamma dinna aruku. Dasi na dasi, natarima Karaeng Allata'ala. Amin. Sekarang yang terjemahkan. Bisa ngaru juga? Bisa ngaru? Oh, nggak bisa. Ngaru. Ya sudah, kalau tidak ngaru, ya menangis saja lah. Siapa namanya? Dari Galesong, kan? Galesong. Galesong mana? Galesong Utara, Galesong Selatan? Hah? Utara. Apa kalau Galesong Utara? Galut. Kalau